Kattachite tonan amja, ang ka·tongni ka·sako. Angni namnik gipok ong·jaode man sonman ong·aha. Me·asoe, me·asokon ma·sija man·ara. Number na honba. Ha, ia Jio number-ko ra·angbo. Ai! Dike dak marak mandirang dike sigabat luayang. Salana da·one normal number bi·baenga. Hang Airtel number-koba ra·angsrangbo. Oh no! Oh no! Tuish, da·side ki·sijohana mandean, da·on ki·sitaijok. Chiptaujara mandean. Ni ki·sijama. Ki·sijao e, ai. Anga bi·gen. Sengbra. Sengani dongjajok, saksan ki·sirobon aino. Au jode betbetegen ande. On·ching me·china wetpabo. Nei. Nake kenapa sing gomeng niki kising peng roe. TV ra·ja meje. TV ra·jokna 11 12 na TV nigen, angko saksa saksa tusina dakona. Chidukdi. Ayo. Ku·chim nok rakangpile me·chikni silangade. Ia me·chikko sana mancha ba·ja chepe on·joke. Nagokni bong·ja bia. Ore ba dingtang. Bangsa idea. Ikon dakgenok. An bini idea ba. Ia mayong pok de. Hi, chile. Si. Oi, sal dingamo. Oi, madam saheb. An·chingko bera ma·sia ma·chi chengja. Dakpile badak dakaiamo, kratcha·ja mandean. Ayo, mandean dakpile sora. Ayo, mandean dakpile ong·siaramo. Ade wagamba natjongna de, ku·sikba songona, da·si an·chingni. Gomori sakne ango manderang mitak mitak agan biongjok ango. Nang·ni a·sel, angni wagam sunga. Amnai bisana. Aya, oi, ko mandekoni doktor jomgen hade. Ni ba nijak wandi mande bra. Ani na ko chomo charo ang sako dak bra ko kong haso. Jik donas kuri ya, angni songode, ia songode, nimela, disi alu jeni. Bukti bali. Nang·pani khobor name asimro. Mai khobor? Deba, na haro asol de. Anga mega. Gaora dongkala. Chiptaujara mandean, mission iatora ki·siakna nangpilana. Mang ia video-ko namnika ong·ode, na·simangna bang·en tariatna gita man·gen. Aro chinga an·tangtangba iko nien kusi.